Ndipereke moni ndithu wanonse amene mwatsegulanso kanema amene wa GBS masana antsikula letu kamba lero pa 26 March 2026 and langa zina Thom Kamanga they told pray kula amene alibe mbiri yosesera kumasewera nalo wase koma anachita retire kalikalo oninyadira mangoti they told prayer mukatende kuti ne makhango kuti basi ndithu yayi mwandinyadira ndithu lero nsonto bwani nkhani zamasewero ndatenga nthawi yitha ndisanabwere pamudzi pano potengera kuti zochitika zinakhanga kuti yayi zinachuluka mukudziwa ndithu atola nkhani ndimati thamangire uku komabe anyway I know kunena kuti sitinakusiyani nokha yayi potengera kuti nkhani zamasewero ndithu zimakupezani ngakhale ma programs ena I know kuti ingakhalenso zanga Jamaica amakupatsani nkhani zamasewero zomwe zimakhala zikufikani pano pa kanema wano wa GBS makamaka kambanso program ine ya visual radio lelo lachisanu mmakhala ndine Thom Kamanga very third prayer kula amene alibe mbiri iliyonse sura kumasewera ena aliwonse ndelero kodi nkhani zathu zomwe tifuna tiunikirane ndi ziti I was expecting to have a visitor komano zikhala ngati kuti yayi mwina malingana ndi nyengo kunja kumvula zakhala ngati tizasokoneza komabe ndangoti ndilowe ndikupatsireni nkhani zomwe zilipo timu ya zikuluzikulu frames ikhale ndithu ikupalana mamba mawa ndi timu imene ya Zambia mu mpikisano umene Mukuru Four Nations tournament yomwe ikhale kuchitika mdziko la Botswana padakali pano as I'm talking the frames ili ndithu mdziko la Botswana komanso titakhala nthawi yayitali tisanonene ndithu masewera ena alikos international kuno ku Malawi team ya Malawi kapena female it should be Scotias under 17 ikhale ndithu ikumali team ndithu ya Burundi pa 11 April pa Bingu National Stadium mu mpikisano umene wa FIFA under 17 World Cup qualifiers komanso tikhati kukupatsirani mawadzi mene anakhalira Airtel zamadolo top 8 Blantyre kumene kundithu yayi taonanso ma players ena amene akhala ngati kuti yayi awachita ndithu recognize kuti achita bwino mu Airtel zamadolo yomwe yangotha ndithu cha miyezi ingapo ya mbuyo komanso nkhani zina zambiri zomwe tikhandi kupatsirani katikati ma program ene ndingoti eno osakayikira khanda pamenepo pamene ndikufunanso ndithu yayi tione tsatanitsatani wa nkhani zimenezi komabe ndisanapite chitsogolo tangochitengani chinthu cha mtengo patali kuti ndimuyambikirenso ndithu Romeo Khazika amene ali pamakina komanso I'm seeing pamenepo ndithu should be Prince Banda pakamera mothandizananso ndithu ndi msungwana ameneyu tikunena amene ndithu Mese Viola Muhango amene akuonetsetsanso nkhani kuti za audio ifika monji GBS ndimatiyamikira kuti yayi nkhani ya audio ndi patali nde tione nkhani yathu yoyambirira pamene tanena kuti timu ya zikuluzikulu frames ndithu yalowerera mu dziko limene la Botswana kumene ndithu ikatenga nawo gawo mu mpikisano umenewo Mukuru Four Nations tournament mu mpikisano umenewo muli ma teams monga tikunena kuti the host Botswana muli Zimbabwe, Zambia komanso ife Malawi ndi Malawi ikhaikuma ndi timu ya Zambia masewera koyambirira mawa tumetunena kuti mawa laliwisiri ndi timu ya Zambia mamaka masewera metu kwakamba kuti it's a semi-final crash mudziwa kuti sinanga muli ma team 4 ndi kuti already masewera oyambirirawa ndi ma semi-final kale so Malawi ikhaikuma ndi timu ya Zambia mu mpikisano umenewo and tione kuti ma players ndi ati amene ndithu mphwisi wa frames Kalisto Pasua woyitana tinaona ndithu masiku awiri ambuyomo akuitana ndithu osewera 25 amene akhala kutumikira team ya dziko lino ku Botswana so mwachangu changu I just want to take you through my ama players amene Kalisto Pasua wa awaitana ndithu maka mu squad imene kapena wachita ndithu call up mu frames squad and tione kuti squad imene ndithu ili ndi ma players otani makamaka kufira ndithu tsiku lalero ayambiri apereka ndithu ma reactions zao osiyana pa nkhani imeneyi and ndikuperekaso mpata waino kuti ndikapereka squad imeneyi kuti ili motere yomwe yapita ku Botswana inunso mukhozoperekapo maganizo makamaka pa squad imeneyi komanso kuti masewera amenewa mukuwaona motani ndi team ya frames mukuyona kuti ikachita motani potengera kuti masewera amenewa ndi mbali imodzi kuti ife tizikonzekeretse tokha komanso kuti Kalisto Pasua atenso kuona ndithu kuti combinations ma players ndiyo tani tikudziwa kuti kufikira tsiku la lero Kalisto Pasua alibe first 11 yomwe tikhozana ndiyo dalilika is still trying ma players
and sanapeza timu yogwirika bwinobwino kuti akhoza ndithu kumayigwiritsa ntchito ngakhale mipikisano ina yomwe kubwera mtsogolomo. So tiyambe pa goalkeepers. Team imeneyi ndithu ili ndi William Tore amene ndi wa Simba Bora, komanso George Chukwuka wa Silver Strikers, Joshua Waka Ekaya FC. Amene wa ndi ma goalkeepers kamene ma goal boy amene Kalisto Pasua wawaitana mu Frames squad. Pamba defenders pali McDonald Lamek wa Silver Strikers, komanso tukuona Gomezani Juda Ngezi Platinum, Nixon Nyasulu FC Platinum, Maxwell Pipe FC Platinum, Emmanuel Nyilenda kuchoka ku timu ya Mighty Wanderers. Amenewa ndi ma defenders amene ndithu alowera kumeneko ku Botswana. Tuoti pa ma midfielders pali ndani pamenepa: Yanko Singo wa FCB Nyasa Big Bullets, Charles Pedro Botrosani FC, Lloyd Alon alimene ndithu ku Asadak SC, Chawananga Gumbo kuchoka ku timu ya FCB Nyasa Big Bullets, Gadi Chirwa Mighty Wanderers, Wisdom Pinganjira Black Bulls FC mene ndithu ya ku Mozambique. Yes, natunguzo kuti analowera ndithu kumeneko ku Mozambique chaposa chedwa pa amene Wisdom Pinganjira amene ndithu anachita bwino kwambiri ku team mene ya Mighty Mukuru Wanderers in the previous season. Komanso tukuona Robert Saiz Gomez amene ndithu wazanako Festus Due Silver Strikers, Mwisho Muhango amene ndithu akuchoka ku Hanover 96. So ameneyu it is also so exciting kuti amwita naso kachiwiri amene mu squad imene after amwitana ndithu in the previous squad for the first time. So apapa ndithu Malawi sanaone ndithu zintchito zambiri za mwisho amene ndithu tunena kuti nayenso akuswera ndithu masewera ake akunja masewera ake a professional kunja kwa dziko lino. And pama forwards kapena ma strikers poitana ndithu Patrick Mwangulu kuchoka ku TP Mazembe, komanso tukuona chikumbutso Salima kuchoka ndithu ku Americ SC, Chawanangu Akawonga kuchoka ndithu Caps United Zimbabwe, kumeneko Mayele Malango kuchoka ndithu ku Sacramento Republic FC dziko limene la US kamena America. Richard Mbulu amene yiso ndithu kuchoka ku Costa do Sol Mozambique, komanso tukuona amene Baba Tunde Adepojo Veda Academy South Africa, komanso tukumaliza ndi Ephraim Kondowe kuchoka timu ya FCB Nyasa Big Bullets. Ndi mndandanda wa osewera amene Kalisto Pasua ndithu uyayi waitana mawa lino tikhaiti kuona kuti first revenue yake kodi ayichite mulu wa motani. Mongo dena ndithu mongo onjezera pa nkhani imeneyi tikuona kuti Kalisto Pasua wakhulupirira kwambiri osewera akunja kwa dziko lino amene akusewera mpira wawo kunja kwa dziko lino. Almost 15 players and ma professional players pamene 80 and amene akusewera ndithu mpira wawo kuno kumudzi. So tikhozaona kuti squad imeneyi yachuluka ndithu ndi osewera amene akuchita ndithu masewerawo kunja kwa dziko lino. And tikaonanso ndithu ku ma local players tikuona ma teams a FCB Nyasa Big Bullets, Mighty Mukuru Wanderers, should be Mighty Wanderers, should be Bullets and Silver Strikers limene yapereka ndithu osewera atatu ngati ochitukirapo pa ma teams zonse yakuno ku Malawi, pamene Wanderers yapereka ma players awiri kwinako ndithu tikuona kuchokera kuti ma teams ena ndena mmodzi ena ndithu mocheromo. So ma local players akhanga kuti ayi sana wakhulupirire kwenikweni Kalisto Pasua mwina ali ndithu pa campaign kuti afuna ayesenso mwayi kwa osewera amene akuchita ndithu masewerawo kunja kwa dziko lino. So Malawi ifi itachita bwino mawa ali ndikuti ikhale ikufika mu ndime yotsiriza ya Mukuru Four Nations tournament yomwe ichitika ndithu ku Botswana kumeneko, and Malawi ikhale ndithu ikukumana ndi team imene pakati pa Botswana amene achite bwino pakati pa Botswana ndi Zimbabwe masewera amene akhaliponso ndithu should be Sunday. Yeah, so it is our prayer kuti Malawi ndithu yayi itenge ndithu kachikho kameneka kama iko anayi atakhala tikupanga host masimina tournament ngati amene wakuno kumudzi kawiri konse. Malawi sinachite bwino in the first time tinaona team ya Kenya itatenga kunoko ndithu ndi mwina Malawi pamene yapita kunjako ikhoza kachita ndithu chamuna ndi kukatenganso ndithu chikho chimenechi cha Mukuru Four Nations tournament yomwe ichitikira ndithu ku Francistown Botswana. So tikatero ndi kuti tachokapo pamenepa mukhozabe kupereka maganizo anu pa
ndithu masewera amene Malawi ikhale kuma ndi Zambia mawa malinga ndi ma players amene Kalisto Kasuwa wakhulupirira kuti akakhalinso ndithu akusewerera timu ya dziko lino ya the Friends. Ndikateno ndilole ninso ndikuti iyayi ndipitenso ku nkhani zina zomwe tili nazo pamenepa and ndipite ku nkhani ya Airtel Top 8 Awards. Kumene kunso ndithu yayi kunachitika zambiri kumeneko makamaka mpikisano unagona pakati pa mamaka pa mphoto chamati player of the tournament. Amapikisana tinaona ndithu kumeneko unali Gaston Podo wa Bullets komanso tikunena kuti panalinso ameneyu Festus Due osaiwananso FCB Nyasa Big Bullets Blessings Mpokera. Komano at the end ataona kuti Blessings Mpokera akukhala ndithu player of the tournament ndithu kugonjetsa ndithu ma player osewa amene tinatchulawa ndithu ndi Podo komanso Due. So pa Golden Boot Award taona ndithu amene Festus Due wa Silver Strikers ndi amene watenga ndithu award imeneyi. Yes, Festus Due komanso taona ndithu mphoto yokhudzana ndithu ndi mphoto zina zomwe zachitika kumeneko ndithu za nkhani amene ndithu yayi achitidwa so recognized analemba nkhani mokadaulo makamaka ku malinga ndi mpikisano amene wa Airtel Zamadolo Top 8 omwe unachitika. Yes, ataona ndithu nkhani ambiri amene asankhidwa kwamba ndithu electronic based reporter komanso taona ndithu print online koseko ndithu kulatwa nkhani amene asankhidwa. I don't want kuti I should be going name by name malinga ndithu ndi nkhani zambiri zomwe tili nazo kuti kupatsireni mu program yathu imeneyi. And tidutsenso pamenepa tipitenso ndithu ku nkhani zinanso zomwe tunena kuti makamaka tunena kuti Malawi under 17 girls. Yes, imeneyi ikutiitaniranso mpikisano pamwamba kuno kumudzi pamene tunena kuti ikhale kumana ndi team imene ya Burundi pa 11 April. Mpikisano menewo ndi mpikisano ndithu wa FIFA under 17 Women's World Cup Women's Qualifiers. Ndino Malawi kamina the Scotias ikachita bwino mpikisano amenewo ndekuti iyoyi ikhalenso mwayi okumana ndithu ndi amene achite bwino pakati pa ma teams amene wa South Africa. Yes, amene achite bwino pakati pa team imene ya South Africa ndi Ethiopia. This is South Africa ikhale kumana ndi Ethiopia. So amene achite bwino pamene papa ndi kuti Malawi ikakhale kumana ndi amene mu makamaka mu ma quarter finals ndi amene achite bwino pa masewera amenewa. Ndiponso ikachita bwinonso pamene papa Malawi ikazadutsa ndi kuti ilinso nkuthekera kuti ikhoza kukumananso ndi ma teams monga Rwanda, Zambia, DRC, Congo, Djibouti. Yeah, so pamenepo ndithu tukhulupirira kuti ndi mtunda ndithu omwe tili nawo chifukwa chonena kuti kuno kwa Africa ku World Cup FIFA under 17 World Cup Women's World Cup kuyenera kuti kuchoke ma teams okwana 4 kapena maiko 4 amene akhala kutumiza ma team amene achite represent Africa. So ndi nkhondo imene ya guitar imene ikhalepo ndithu kuyambira pa 11 and tingofunikira sungwana amene watapatsa molalo yonse kuti kumeneko akapita akamakamana pa Bingu Nation Stadium pa 11 kuzapita ndithu ama supporters ochuluka kwambiri amene tikachembelere team yathu ya dziko lino imene ya the Scotias Junior. Yes, so ngakhalenso ndikudziwa kuti bungwe limene la Football Association of Malawi ifune ibwere ndi zinthu zambiri njira zambiri zomwe zikhoza kupangitsa kunena kuti anthube imeneko akabwera ochulukirapo. Last time tinaona kuti yayi pa gate sipakhala kulipira ncholinga kuti anthu ambiri akhale akupita ku stadium chifukwa kawiri anthu safuna kuti azipita kapena sakha ndi chidwi chomakatsatira masewero amakamaka asungwana ampira wa miyendo. Ndi ngati njira imodzi yokuti anthu akafika kumeneko mwaunyinji chifukwa timanena kuti timu ikakhala kumenya pa home kapena ikumenya ndithu pa khomo pamafunika ndithu pakhalenso that home advantage, added advantage. Masapota aja akakhala ndithu alipo ochuluka kusapotera simapereka mphamvu ku timu yomwe ikusewera pa khomo kuti ikativita bwino. We believe kuti pa 11 pano ku Bingu Nation Stadium Burundi ndithu ikaona zakuda Malawi kamina the Scotias ikhozanso ndithu kukadya monona. So pamene tupitira ndi program imene ya visual radio ndingofuna ndingokumbutsani kunena kuti mukhozopereka ponso maganizo anu makapa amene masewera amene team imene ya the Friends ili nawo mawa ndi Zambia mumpikisano amene wa Four Nations Mukuru Four Nations tournament
and mukuyembekeza kuti Malawi ichita motani pa masewera amenewa malinga naso ndi squad yomwe yatenga mukuona kuti Malawi ichita bwino umeneko kodi tikuthekera kuti tikhoza ndithu kuwatenga cup imeneyi ndikubwera naye kuno kumudzi pamene timu imeneyi yanyamula ndithu osewera akunja ochuluka kwa basi almost 15 players 15 foreign best players tikuyembekeza zotani mukhoza kupereka ndithu maganizo anu pa mutu umenewo and pamene tupitirabe program imene ningofuna tingopumira pang'ono kena kuti tibwerenso tikupatseni nkhani zosiyanasiyana zomwe tidakali nazo mkatikati mwa program imeneyi. Welcome back. Tikupitira bene program yati mene ya Visual Radio pano pakanema wandi. Suwina oso yetu kamba kanema bene wa GBS. Kodi GBS ikuoneka bwanji kumeneko. Isi clear kumanso tukudzokutina mukutitsatira kudzeranso pa ma online platforms zathu tukamba GBS Your Family TV Facebook page as well as GBS Malawi YouTube channel. Indi Visual Radio programu mamaka wireless yoneka ndithu dimaso. Mwezi makhalira sinthu pa wireless chitutu zimeje timachitenga nkukubweresana pano pakanema kuti izimakhala motani. So lero ndithu mu program ineyi tikuona nkhani zosiyanasiyana zamasewero ampira wa miyendo komanso ngakhale masewero ena ndi ena. Komano nkhani yayikulu ngiona kuti inu mupikeponso mulomo makamaka pa kutengana ugawo kwa team imeneyi ya the Frames kumpikisano umene wa Mukuru Four Nations tournament. Kodi mukuyembekezera Malawi ichite motani kumeneko? Inu mukuona Malawi ikutenga ngakhale chikho chimenechi kapena mukuona kuti zitivuta? Komanso malinga ndi squad imene Kalisto Pasowa waikhulupirira tikuona kuti osewera ambiri kuona kuti ndithu osewera akunja amene amachita masewera awo kunja kwa dziko lino. Kodi inu muli nchikhulupiriro kuti team imene ichite bwino pa mpikisano umenewo? Komanso ndikhalenso chaposachedwa apa ndi yankhulanenso ndi modzi wa nkhalakale pa masewero amene ndithu tikunena ndi Peter Kenzikaila anachitanso launch buku lake makamaka dzulo pamwambo wabwino kwambiri wokongola kwambiri omwe unachitika ku BICC
mwambo umene tunena kuti yeyo wapanga launch buku limene likufotokoza za mbiri yabwino yokhudzana ndithu nkhani za masewero a mpira wamiyendo frames inaenda motani kodi mpira kuno Malawi umayenda motani. So buku limene walipanga launch. This has to be his second book that he has offered in his lifetime. So tikhale tikuyankhulanso ndi Peter Kenzekaira timve zambiri zokhudzana za buku limene yeye ndithu walemba. Tipite ku nkhani zinabe zomwe tili nazo ndithu padakali pano mu program ineyi. Nkhani ina ndiyonena kuti the Football Association of Malawi FAM ikhale ndithu ikuyendera tinene choncho ma stadium amene akuyenera ndithu aziita host mipira ikuluikulu ya kuno ku Malawi. Tikukamba tikuzinena kuti mpira wathu wa TNM Super League ngakhale pano singakhaleso sizitchedwa TNM Super League kumano ma teams 16 mu elite league yathu ma stadium zawo akhala kuyenderedwa ndi bungwe limene la Football Association of Malawi. Komanso ikhale ikuyenderanso ngakhale ma stadium zena ama teams amene akumenya ndithu ku National Division Championship kuti aone kuti ma stadiums amenewa kodi iwowa ndithu ali ndi zowayenereza zotani kuti akhoza ndithu kumachita host mipikisano imeneyi. Ndi zimenezi ndi gawo limodzi kuti Football Association of Malawi ikufuna kuti ngati dziko tizikhalanso ndi ma stadiums abwino kapena ma ground abwino amene azipanga ndithu fit ma standards amene iwowa anayika. Nthawi zambiri timakhala kuona ngakhale ngatikati mwa TNM Super League timaona ndithu kuti ayi Mzuzu Stadium yatsekedwa yemitsidwa kale mayingana kuti ground ikukhanga kuti siri ndithu yoyenerera kuti can be hosting TNM Super League. So zina zimene zimakhalanso kuti is affecting ma teams mamaka ma performances zawo. Let's just assume mene zimakhalira team mene ya Moyale yomwe magwitsa ntchito kwambiri pa Mzuzu Stadium. Moyale Stadium yatsekedwa malingana kuti ikupanga ndithu fair short ma standards amene Football Association of Malawi imakhala ndithu ikuona. Ndekuti team mene ya Moyale sizigwisa ntchito pa Mzuzu Stadium ikene kuti izigwisa ntchito ma stadiums ena izibwereka ma stadiums ama teams ena zimene zimathanso kupanga affect ngakhale ma performances a team. And in the same way tikuonanso kuti zimakhalanso zikukhanga kuti sipali ndithu that kind of fairness nkhani yoonera mpira. Tiganize ku Mzuzu amadalira kwambiri Mzuzu Stadium anthu utaonene masewera mu TNM Super League. Ndengati atseka Mzuzu Stadium anthu aku Mzuzu ndata makhalanso amanidwa that opportunity kuti akhoza kumonera ndithu masewero ndithu TNM Super League. So team ineyi mabungwe limene la Football Association of Malawi ikhale kuyendera ndithu ma stadiums ama elite teams as well as ma clubs amene akukhala autenga nawo gawo mu National Division League. Almost 16 teams elite league komanso 12 clubs amene ali mu National Division League. So tiyamikirenso bungwe limene la Football Association kuti pa nthawi imene kuchita zimenezi mwina ndithu achita mu nthawi yoyenerera pamene league isanayambike. And we believe unena kuti mwina ndi nthawi yotsala akhala kupereka ndithu feedback ya inspection yawo kuti ayi mufunika mukoze izi pamene in the soonest TNM Super League mamaka league yathu ikhale kuyamba ma teams ambiri akhala ndithu kuonza mwina mabwalo awo komanso akudziwa tsananitsana kuti iwo kuti akhala akugulitsa ntchito mabwalo awo kapena akhale akubwerekanso ma stadiums ena komano pangofunika kuti pakhale ndithu that kind of integrity. Pamapezeka mabwalo ena kuona kuti bwalo ilili ndi lijalat anayimitsa lija zikusiyana pati. So pakuonekanso kuti pakhale that integrity. Stadium ina kuona kuti is not fitting akuyenera kuti asaipange ndithu approve iyo ndithu ikhale ili kupangidwa maintenance kuti ifikire mulingo wake. Tinaonanso zina zomwe zikukhanga zikubweretsa mbuyo ma stadiums ngati amenewa. For example tundaona ndithu ku Bingu National Stadium masiku awiri apitawa wakuba wina anagwidwa amene amakaba ndithu zimatoilo systems kapena zokhalira matoilet amene ogejemula amadzi aja ndapita kukaba kumene kuja. So zakuti zinthu zina Malawi mwina ndithu tizikhala ndi udindo osamaliranso mabwalo athu zamasewero chifukwa ku Bingu ndi stadium yathu yokhayo yomwe ili yapamwamba state of art stadium yomwe yomwe tili nayo kuno ku Malawi. Pamene kamu stadium tidziwa kuti padakalipa ndi zambiri zinakhanga kuti ndi zakalekale zinaonongeka sipanga host ma international matches. So ngati tikuona kanso ngati mabwalo ngati ina Bingu Stadium aja ndikuti zinthu sizitiyendera mutsogolomo. Ndize timamva kuti
FIFA sinapange kapena CAF sinapange approve Bingu National Stadium ndi chifukwa cha chimenechi Malawi kenera kuti zibwereka ma stadium zena iko ozungulira ngati Mozambique zinachitikapo ndi 2 years ago timakamenyera ku Mozambique ngati home ground ndi already timakhala kuti we are half defeated chifukwa home advantage home ground advantage ija imathandizira ma teams kuti ayi azikhala ndi kuzikhulupirira kuti ayi tili pa nyumba pa khomo tisakhumudwitse ma supporters ayi supporters morale is too high team imachita bwino ndi zikufunikiranso ifenso tikhale ndi udindo oyang'anira ma stadiums athu so pa nthawi ino ndiloleni kuti ndiyankhulaneso ndithu ndi Peter Kenza Kaila amene ali ndithu mmodzi wa anthu amene amasewera mpira kalikali komanso iye ndithu kuchokera ku bungwe lija la timanena kuti Frames Legends Association ndi bungwe limene limayang'anira osewera amene anapuma amene ndithu iye anachita retire ndi limayang'anira osewera amenewa ndipo sachedwa apa ndithu akhala ndi mipikisano yosiyanasiyana kukumana ndithu ndi ma legends aku Zambia zinthu ngati zimenezo so it is an active association and we believe kunena kuti kukhalanso ndithu ndi association imene zithandiziranso kuti ma legends amenewa azikhala ndithu akupangidwa utilized bwinobwino chifukwa kuti ndi anthu amene ali ndi ukadaulo yes so tiyankhulane ndi Peter Kenza Kaila timve kuti tiyankhulana naye motani pamene tunena zulozuloli wachitanso ndithu launch buku lake limene walemba ndithu umosi elachiwiri so bungwe limeneli likunyamula ndithu mbiri ya zamasewero ampira wa miyendo kuno ku Malawi timve kuti Peter Kenza Kaila amenewa tiyankhule nawo motani masana ano alo masura banji Peter Kenza Kaila alo masura banja Peter Kenza Kaila alo ndikuvani bwana Peter Kenza Kaila alo ndikuvani ndithu Peter Kenza Kaila masura bwanji taswera timafuna ndithu tikulandireni program ine ya Visual Radio pano pakanema wa GPS makamaka dzulo ndithu unali mwambo wokongola omwe mwapanga ndithu launch buku lanu lachiwiri lomwe likukamba ndithu mbiri yokhuzana ndithu zamasewero ampira kuno ku Malawi choyambirira tifuna tikupangeni congratulate zikomo mwina mungotitenga ndithu pang'ono kuti dzulo ndithu mwapanga launch buku lanu limeneli choyambirira buku limeneli mukulitcha chani buku limeneli ndi football in Malawi chabwino football in Malawi yukunyamula zotani buku limeneli buku limeneli likukamba zambiri ya mpira kuyambira nthawi ya nyasana kuzafika lero ndifotokozere kuti buku hili ndi lachiwiri loyamba lilipo amene akulifuna akhoza kutenga kuti alumikize bwino ndi lachiwiri koma title yake sonaleso ndi football in Malawi ndi football in Malawi second edition chabwino ndeno kwambiri mwina mukuona kuti lingapindulire bwanji pa nkhani yotukula nkhani zamasewero kuno kumudzi komanso osewera ena amene padakali pano akuchitabe ndithu zosewera zawo komanso ena achisozera amene akubwera mbuyo vuto la kwathu ndonena kuti pachizungu chinati ziti gacha kulibe anthu akamawerenga ndiye kuti ali ku koma kutenga buku kuti ndiwerenge ndione za mbuku tili kutali kwambiri kwathuko ndiye phindu lake ndakuti anthu alitenge aziliwerenga aligule aziliwerenga ndipo dzulo namema maklabu onse mali kuti abwere adzagule tondi dabwisa choti maklabu amene anabwera kuzagula ndisiza strikers ndisifo ndikuvira kuti mwina wakasanya matawo bwai kwawo kuti azikawerenga zikaona ndilothandiza kwambiri kudziwa kuti kodi mpira
uyenera kumayenda bwanji ngakhale ifeyo achinyamatawo kodi akula bwanji mpira akamasewera ndi chani chimene azisewerera mpira masiku ano ngati muonesese ngakhale dzulo pa lonji imene manimpereka uthenga wanga ndimanena kuti player wasiku ano akamuyitana kuti bwera ku national team choyamba chimene amaganiza ndikalandira zingati mamoti aganize zoti mwayi wanga ndi uwu ndikasere mpira kudziko fana ndalama zitithamangira ndalama zimatithamangira tikamuchita bwino so aphunziramo zambiri mmene momwe kuti akhoza kuchita bwanji pampira chabwino mwina mwakamba konso pang'ono zina zomwe zinachitika kwati kukhumudwa kwanu kumwe munali nako dzulo kuona ma teams okha Silver Strikers Silver akulilongose tikhoza nena choncho amene anakhangatana zagula buku limeneli mwina ndinothokozanso motani kuti mwambo umene wachitika dzulo monga mezi nakhalira ine ndithokoze kwambiri kuti at least pamaklabu onse malawi muno awiri agulapo ndiyamikire koposa mwina ena wakamva kwanza umene zinalili akhoza kubwera sinonso kugula ndipo mwambowo ndisaname unali mwambo wabwino kwambiri popeza munthu ukakhala kuti wena ukuvina sungadziwe kuti ukuvina bwino kapena yani koma woonera ndamene amene kuti munthu ikoma ali kuvina bwino so popeza chinali paipo singathe kudziwa kuti zinali bwino kapena yani koma ndiyamike mulungu kuti mmene tinachitira fulani zinthu zinaenda bwino ndithu ndiyamikire chifukwa ambiri akuti mmene anaonera mabuku launches m'Malawi munomo iyi inali yoyamba kukhala bwino kwambiri chabwino nde bukuli mwina ena pamene akumvetsera ndithu program ine ya Visual Radio pano pakalema wano GBS komanso pa online GBS Your Family TV Facebook page as well as GBS YouTube channel anthu akhoza kulipeza pa mtengo wa bwanji buku ili akhoza kulipeza pa mtengo wa 60,000 kwacha chabwino ndi malo ake ati amene inu mwayika buku limene likupezeka buku ili ku Blantyre akalipeza kwa Ronald Mpaso what time umene kukamfuse Ronald buku lalipeza kulilonge kuno akhoza kundifusa ine komanso apite ku Football Legends Association Business Center Shop kuchitipi kapena ku BNS Stadium kuyambira Monday chabwino mwina pali utenga wina opadira dera omwe muli nawo Pelekani zikaira tisanamalize kucheza kwathu program ineyi ndikumema kwambiri ma institution kuti agule bukuli dzulo ndi nakondwera kwambiri mu mtima mwanga kuti pali mu businessman wina anabwera ndi mzake ndikuti ndikugula buku ili lipite ku National Library pamene ndimayembekezera kuti aku National Library mwina akanabwera pa buku ili ndilothandiza kopya and they can have a lot of people coming to the libraries reading buku ili ndiye one buku ilikoza kupanga ndalama kwambiri ku National Library chifukwa anthu azikafuna akalipeza kumene kuti akalibwereke so ndikumema anthu kuti buku ili agule and my institutions agule buku chabwino ndiyamikire ndithu Pelekani zikaira chifukwanso chakupezeka kwanu program ine ya Visual Radio and ndikhulupirira kuti ngakhale pempho lanu lomwe mukupereka kuma teams ena almost ngoti 14 remaining teams in our elite league pempho limene athe kulilandira ngakhalenso mabungwe osiyanasiyana tikudziwa kuti kuli ma academies amene ntchito yawo padakali pano ndikusula nachisozera buku limene akhale akubwera kuzokugulani ndakuyamikani koposa ndipo mulungu akudalitse zikomo kwambiri mukhale tsiku lopambana yes amene ndithu ndi Pelekani zikaira amene ali ndithu tikhozina kuti osewera wa Flames wakale adasewera pa team ya the Flames kalekale komanso padakali pano ngakhale ana achita retire
ali very active kuperekeranso ndithu kadaulo ku nkhani zamasewero kuti zingapite patsogolo motani muno mdziko, pamene ndithu iwo ni mbali imodzi ya akuluakulu amene akuyendetsa bungwe limeneli, akupezeka ndithu mu bungwe limene la Frames Legends Association. Akunena kuti buku laoli lili pa mtengo wa 60,000 kwacha, ndekuti mukankhala 60,000 kwacha ndekuti mulipeza ndilofunikira kwambiri kwa anthu amene iwowa amakhala nazo serious pa nkhani za masewera ampira wamiyendo, ndi muli ndithu ziphunzitso zofunikira zomwe player akuyenera ndithu wa zaka zino azidziwe. We believe ma teams amtnm Super League amene sitinapita tangomva ndi ma teams a Silver Strikers Silver aulilongwe ndi amene akwanitsa kugula buku limeneli, nanunso otsaliranu tiyeni tipite kumene kuti kagule, ndi mbali imodzi yokuti tiapange so support Pelekani kaira, apart from tunena kuti buku limeneli ndilothandiza kwambiri in as far as football development is concerned in this country. And panso ndithu khanga kuti yayi nyengo ndithu yayi iyapita zedi, nali ndi zambizo ndikupatsireni komabe poti ndinabwera mochedwa pano. I believe kuti when I'll be coming back next Friday ndizabwera ndithu mtawa yake yoyenelera, ndizakhala ndikupatsani nkhani zosiyanasiyana komabe we have a lot to give you here on your family TV, and ndingoti pirizani kuona ma programs otsatira pano pakati mwa wanu wa GBS. Mulayi ndine Thom Kamanga, ndapita.